Imagine ça. Tu tombes amoureux. Tout semble parfait. Cette personne te comprend, te voit, t'apaise. Mais quelques semaines plus tard, tu ne dors plus. Tu doutes, tu te perds. Et au fond, tu le sens. Cette relation te détruit lentement. Alors pourquoi ton esprit revient encore et encore vers ce même type de personne? Ce n'est pas une question de logique, c'est une question de psychologie. Ton cerveau ne cherche pas ce qui te rend heureux, il cherche ce qui lui est familier. Tu crois chercher l'amour, mais souvent, tu cherches ton passé, les émotions que tu as apprises à confondre avec la sécurité, la tension, l'incertitude, la peur de perdre. Tout cela devient une drogue pour ton esprit. La plupart des gens pensent qu'ils tombent amoureux parce qu'ils ont trouvé quelqu'un de spécial. Mais la vérité, c'est que ton cerveau tombe amoureux de ce qu'il reconnaît. Même si ce que tu reconnais, c'est la douleur. Tu veux comprendre pourquoi tu reviens toujours vers les mêmes histoires? Alors regarde ton enfance. Regarde comment on t'a aimé. Regarde ce que ton esprit a associé à l'amour. Si l'amour, pour toi, a toujours été lié à la peur d'être abandonné, alors, quand tu rencontres quelqu'un d'instable, ton esprit s'illumine. Il dit: «Ah, ça, je connais.» Et tu appelles ça une connexion. Ce n'est pas une connexion, c'est une répétition, une tentative inconsciente de réparer une blessure ancienne avec un visage nouveau. Tu crois que cette fois, ce sera différent. Tu crois que tu vas enfin mériter cet amour. Mais tu ne cherches pas la guérison. Tu cherches la validation. Ton inconscient veut rejouer la scène. Encore et encore. Jusqu'à ce que tu comprennes que ce n'est pas l'autre que tu veux sauver. C'est toi. Il existe un concept en psychologie qu'on appelle la répétition compulsive. C'est ce besoin étrange de revivre la même douleur pour tenter de la maîtriser. Mais on ne guérit pas en répétant le passé. On guérit en le reconnaissant. Alors pose-toi cette question. Est-ce que j'aime cette personne? Ou est-ce que j'aime la façon dont elle me fait sentir important, juste avant de m'ignorer? L'esprit humain est paradoxal. Il préfère un enfer familier à un paradis inconnu. Parce que le connu, même douloureux, semble plus sûr. C'est là que commence le piège. Tu restes attaché à ce qui te blesse, parce que ton cerveau confond l'intensité avec l'amour. Mais l'intensité vient du manque, pas de la paix. Tu veux de la passion? Tu veux du feu? Alors, ton esprit va chercher quelqu'un qui t'embrase? Mais le feu, s'il n'est pas contenu, brûle tout. Et pourtant, tu continues d'y retourner. Parce que cette douleur te donne un sens. Parce que sans elle, tu ne sais plus qui tu es. C'est là que la philosophie entre en jeu. Nous vivons dans un monde où la douleur est romantisée. On te dit que le vrai amour est censé faire mal, que si tu souffres, c'est que c'est profond. Mais ce n'est pas de la profondeur, c'est de la dépendance émotionnelle. Tu n'as pas besoin d'un amour qui te consume, tu as besoin d'un amour qui te stabilise. Et pour ça, tu dois d'abord apprendre à être stable seul. Regarde les gens qui semblent en paix dans leurs relations. Ce ne sont pas ceux qui ont trouvé la bonne personne. Ce sont ceux qui ont cessé d'avoir besoin que l'autre les répare. Parce que quand tu guéris ton esprit, ton goût change. Tu n'es plus attiré par le chaos. Tu n'as plus besoin de courir après quelqu'un pour prouver ta valeur. Tu reconnais enfin la différence entre excitation et connexion. Et c'est là que tout bascule. Ce n'est pas que tu cesses d'aimer, c'est que tu cesses de confondre la douleur avec l'amour. Tu apprends que la paix intérieure est plus forte que la passion temporaire. Tu apprends que ton silence est plus puissant que la poursuite. Tu apprends que certaines personnes ne sont pas là pour t'aimer,
mais pour te montrer ce que tu refuses encore de guérir. Alors oui, parfois, tu tombes amoureux de quelqu'un qui te détruit, mais à travers cette destruction, tu apprends à renaître. Chaque relation douloureuse est une initiation, une épreuve qui t'invite à choisir. Continuer à répéter ton passé ou te libérer de lui. L'amour, le vrai, ne te vide pas. Il t'apaise. Il ne te fait pas douter de ta valeur. Il te la rappelle. Et si tu veux cesser d'aimer ceux qui te détruisent, tu dois cesser de confondre l'amour avec la douleur. Tu dois apprendre à être entier, même seul. Parce que le jour où tu n'as plus besoin d'être sauvé, c'est le jour où plus personne ne pourra te détruire. Et ce jour-là, tu ne tomberas plus amoureux du chaos. Tu tomberas amoureux de la paix. Et tu comprendras enfin que c'est ça, le véritable pouvoir de ton esprit.